Nie. Wyjechał od co? Bater. Jeszcze raz. Bater. Jojetka, Bater. nie płaci wodu. O nie, jeszcze raz. Nie. Jeszcze raz. Ani smeci pieniądzem. Jeszcze raz. Ja nie znam, jak już idę dalej. Co się nie płacisz niczej? Nie. Wszystko mamy na czarno. Na czarno. A jak się powie po japoński na czarno? Takashi Yakashi. Nie, po japoński na czarno się jak powie. Oj, jak znamy z kim pisze. Jak dziecko ma. A co? A ja co mam? A i ty masz? No. Ci się dać! Nowy penis na Zimon! Mareczę rajki mi dal widzę tutaj. Czego szybki. No cool. Jaj! A co się jej kazał? Ja no. Z macerą by się jej kazał. Ale ty chcesz? Mora nie robię wszystko za nią umira. Szał za nią umira. Że ten chłopiec do śmierci mu dostać. A, damy mu like. Daj mu like, daj share. Dobretku, wypnij, idź do domu. Pozdrav všetkých. No. Pozdravujem všetkých gejzanko, tých, co na jutro stretne, tých, co na jutro môže nestretne a tých, co mu vôbec, akože vôbec nepraja. Tak presne. Peace.